Jack? Oi, Jack. Dyle, siapa i chan. Gwaith dyn ni'n neud. Gyna. Faint o gloch i wedi? Ti'n iawn wyth i chan? Beth yw'r rast? Wedys ydw ti prawn ddo a chan. Fe si hanner awr extra o ddoe ni roi'r engine yn ôl yn y mini. Bachan y moyn mynd lan i Gaerdydd i weld y match ni. Ha? Gysges ti? Do, reit, do. Tyma bach o help, ydw? Ie. Ti'n credu bod hwn yn mynd i helpu? Neu pethau mwy ella? Wel, dwi am wneud pethau lot wath, o diwe. So ti 'di gweld y lyfr nodiadau, ti? Ti 'di gweld y lyfr nodiadau? Pa lyfnodiadau? O, ti'n gwybod, hwnna'r clawr glas. Oedd e gyda fi fan hyn nithwr. So ti 'di symud e, ti? Ti'n siŵr? Mae man i di siarad ar wal. Ateb hwnna, ni di. Ateb hwnna? Reit, ti'n eisiau gweiddi nag oes? Helo. Fare da, Mr Morris. Mr Morris, beth wedi wneud i heiddi eisiau gyfarchiad Andrew Davies? Dim ond meddwl sy'n ni'n rhaid i fi'n bach o barch i'r parchedu. Wy'n gweld, mae Miss Rees yn twmlo fel cael hwyl dy geiriau bore yma, di? Mae eisiau ffeindio ffyrdd newydd o gael hwyl weithio, fysa? Wel, os bo. Ag rwy'n, wy moyn cael gair byrt y Beth a gweud y gwir, ydy na? Ydy. Beth! Ie? Ffôn i ti? Dim ond gobeithio cewch chi gystal hwyl efo'r geiriau yn dy fel. Be sy'n e? Ale. Hwyl. Helo? Siwai, ydw ti bore yma? Gystal ar ddysgwrs, do? O, beth sy'n bod e? Wedi colli'r ymnodiadau fi sy'n neud nithwr. Ag rwy'n y beth, mae chron diwedd drwg dy ddiwyn ofni. O? Ie, y bythau noson i ni wedi trefnu fynd i'r Bran Gwyn. Ie. Ie, wel, pan y fynes ti fi fynd nad yty, y tebys i'r bach o ast. Wy'n niwys sylweddoli bore yma nawr. Bad cyfarfod dy fi'r un noswaith, fel. O, dwi ddim yn bosib newid y cyfarfod i'r noswaith arall? Wel, nag yw, y gweud i gwir, na, wy'n eitha bysir os nos na. Wedi trefnu ymweld ar y sbytet, wel. Alla i ddim gwehirio ni. Wel, rhywbryd arall te, ie? Ie, ddaw, cyngerdd arall na cyn bo hir sbo. Ewn ni per ni, falle. Na fe te. Alright. Iawn. Diolch i ti am ffôn na. Iawn. Ta-ta. Ta. Byd o le, os e? Nagos, pam? Sy'r od i ffonio, ydy? Ydw fi? O, wel. Fi'n barod. Fi fyd. Sglan, mi'n cedi dyled i symud mas o fan hyn i gysgu, reit? O, fi cael yn yla mas o'n office nawr, ydw i? Gaf i gwpla nawr. Jyst dyled i gael lle gwell na hyn, lle ddim byw fel trympyn, ychan. Dwi fawr gwell na trampin, Wayne. Sdim cartre ar y fi, chan. A ble wyt ti'n awgrymu bod fi'n mynd, e? I ti dy dad, efe? Sy'n pwynt siarad y ti, oes e? Ble dwi'n mynd i gael lle i aros yng Nghymdeiri fan hyn? Dy dad a'i ffrindiau'n tynnu'n un o'i trwy'r mwnd. Mae'n siarad dwlu nawr, O, nid i? dyma, ti'n gwybod castel a fi. Mae'n trial i orau a gwared i o'r pentre. Mae'n egin wen a neb arall mae'n rhoi kick-out i Jack Daniels o Cymdeiri. Ti'n deall ni? O, dwi'n deall ni. Ti'n gweld Sab? Do. Yn horrid? Nawr, ychan. Bobby? O, Greg. Dal i dorri dynedd. O, disbo. Nid wedi newid i meddwl, ti'n gwybod, gofyn amdano. Mae'n gweld. Na. Wel, mae'n gweud rhywbeth ydw ti de. Na. Dim byd, ychan. Os byddwn ni'n cael 5 munud, ti'n gwybod? 5 munud i egluro'r sefyllfa yna gyd. Sgwla, Jack. Yn gwybod sut ti'n mynd i gytuno en, reit? Ond pethau fel ma nhw, yn gedi dyled i symud mas o Gwmderi. Mab i dad, mae'n affarni. Nes bod pethau'n cwlo lawr na gyd. Ti'n gwybod, mae pobl nhw'n pentre bach fel hyn. Reit, bythownas bach a byddwn nhw'n angofio popeth. A wedyn ni? Wel, wedyn ni, allai di ddod nhw lan. Allai bu Sab yn fylon gyndol. Fylon siarad y ti. Na'r unig ateb styti echan. Pwy dwi'n nabod ti fas y lle yma de? Pwy un abod rwy, reit? Eddie Collins. Oedd e ar y môr dy fi, a mae fflat o fi'n Abertwe. Dwi'n trust o'n marw. Hei, mwyn yn fet i fi, reit?
Sglan, stafell spa, dy fe. Mae croeso ti aros yna, faint dy fynd. Na, Wayne. Sgwla, Jack. Disgwyl un nawr, Wayne. Lle bo fi'n disgwyl a gwynto fel champion, o reit? Ond na gwyn mynd ar yn ben luniau fegian i neb. Tush. Harry. Hefyd, beth ei tanti chan ydi? Yn le mae fel tomad ar gerddad a blaw o... Anna rei bler fyd chan twad. Dwi'n cofio rhyw gwpl ti asir won cochan. O rai cael mytgas ar yr hwfar yma no. Ac oedd y llygod mawr gwisgo o'r ôl, yma. A ti, na i draed cyn mynd allan. O, diw cyfrifio, Jacob a ti Ellen yn gweld i gyna chan am rhywun i bach, do. O, nhw'n edrych ymlaen ar o at y practis cynta, naw ma yn hw. O, yn wir. Na. Fi o'n i'n trafod pyn bach ar y ddrama, Deu cymaint o apel sydd yn ni hanner gynulleidfa. Felly, drama sylwedd, stori dda. Unrhyw hen rwtch modern, lle mae'r actorion yn actio bod yn goed, ti'n bo. Soniodd ti ddim bod chdi wedi cael gair o fo chwaith? Gair ynglyn o beth? Wel, ynglyn â'r siop cynhyrchu na, de. Pam dylen ni gael gair at iel, de? O, tw ti'n mynd i gofyn o cynhyrchu, he? Na, ddim to. Ia, ond o'n i'n meddwl... Wi, gwranda yn ei bach, te. Ynglyn â be ddidys i nhw'n sôn o blaen, te. Ie. Eich yna ddyliwn ni'n mynd i dweud be ddidys i, ond mi ddylan ni'r dau wrth ydi brathu'n tafoda, twal. Bydde fe'n well sa ti di wneud na, ti'n meddwl? Fi oedd yn iawn, ynddo fe? Oedd perffaith hawl da fi gasto pwy o'n i moyn. Ia, oedd y trwy'n iawn o'i. Ac ella, ti'n weld, basa Magi yn delfrydol i'r part na fel cymdogas. Ti'n meddwl? Oedd i bod yn gweud na wrth ydi o'r dechrau yn rwy. A wedai beth arall. Be? Wy'n credu bod ran y gŵr yn ideal i fi ware fe. I ti, Tys? Pam lai? Wel, chdi di'r awdur, cha? O, mae sawl awdur yn ware ni drymau hun yn y dyddiau hyn. Ac yn ware'r prif rannau. Wel, ia, dwi'n gwybod hynny. Ond, ti'n weld, o'n i ddim meddwl am y gŵr fel dyn bach, ti'n weld, byrgos. Yn i di bychan ti am bod gyda osgwydda fatha cefn drws. Nage. Nage fel na weles i pan sgrifennes i ran. Bach yn tal yw e fod. Tal a golygus. O, ia. Na fe te, Harry. Ni'n deall yn gilydd nawr, ynddi ni? Welai ti yn y practis am 2 o'r gloch. Fe gastrwn i'r gweddill prynu. Ia, iawn. Fisio dweud ddim yn dragedi, te, Tys? Wel, da iawn, dwi'n siŵr. Deud i mi, Dewi, sut ti'n disgrifio prodas berffedd? Be ti'n gofyn i mi, do? Dwi'n mynd arbenigwr ar brodas o bell, ffordd Ie, mae'n byddidaeth na ti. Ti'n cael dy wraig i weithio tan bod ti'n chwarae das with y fesli. O, ie, doniol iawn i gael. Wel, os ydych chi'ch dau meddwl bod gen Reg a fi briodas berffaith yn te, feddylach chi fod wedi bod yma nithwr pan ddath o adran hwyr yn feddw o'r cyfarfod na. O, glywys i roi o'n nhw'n mynd adra me gan y gynnyddo, do. Diolch ar doi, feint. Dar un bach yn deitha bod ti wedi cael pwyllgo reit difyr, nithwr eich? Ia, lot fawr o wets yna o'n i'n clywed. O, ie. Doniol iawn y ddoi yna chi. Coelio fi neu beidio, o'n i di rhyw feddwl trio mynd yn gynghorydd y hun. O, ie. Wel, dim ond twpsyn yn cymryd unrhyw gyngor wrtho ti, Edgar Sutton. Pwy sy'n sôn am gyngor fedrai godi mis bach gystal â nisa. Go la, Edgar. Wel, dim ond un gyngor sydd wedi rhoi chi'ch doi nawr, dy beth ni. O, ia, beth yw hwnnw, ti, Reginald? Llai o'r lapin, reit? O, ia, reit o. Ia, pwyll tora, Edgar. Pwyll gora, ti'n gweld ti? Pwyll gora. O, do gora i ddyn i ddim. Doniol, de. Dwi'n mynd â chi? O, ia. So fydd i'n braf gael sgwrs gall o'r diwedd. Be Cymru di? Sydd o'r Ia, dala i am hwnna, Megan, oce? Ti siwr? Ynddo, berffaith, siwr, de hwn. Be ti eisiau, Edgar? Ti sal am beth fies?
Oli, dweud beth isio roi tandig cyn mi newid yn meddwl, ydi? Ia, ar rhywbeth i chdi fes emeg os ti isio. O, wel, na, dim diolch yn fawr iawn i ti. Pres, llosgyn bwcad iddiw. Dim o gwbl, dathlu'r ffaith dwi bo chdi'n mynd o yma cyn i'r. O, ti'n mynd? Fydda dy wyliau na fe? Gwyliau, hob smil, toes. Da, dwi wedi cael bwcin am rhyw gwpl o wythnos hefn yn y gogledd. O, nefoedd fawr. Be sy'n di ddigwydd i'r sioe yma, ddech chi eich daim di ddod yma yn ystod yr wyl ddrama? A ia, wel, fedrai'n gwneud hwnnw nawr. Hal, yn nefyr, rhag eich cwylydd chi, chi'ch eich dau di gaddo mi. O, dwi Chwarae wedi fy treg, siomi. Megan. O gynna i ddewis, toed. Un noson y deri bar, neu gweld fy enw mewn goliadau tarilnedd. Edgar bach. Ebyn fydde di ddigon da i gael dy enw mewn goliadau, dde fi electric di mynd allan o ffasiwn Am ciau, Piers, neu Na, di. dymig, does ddim byd yn stopio di rhag mynd ymlaen o'r syniad y bent y hun, ac oes? Fi chdi, na, fedrwn ni'n gwneud heb Edgar yma de, na. Fodd y perfformiwr mynd i fod, just y brains tu ôl i'r syniad o'n i, ti'n dall. Wel, y cwbl rhaid ydi bod chi di'n siomi fi dda yna chi. Fi na hefyd, yn ofnadwy. O'n i'n meddwl bod yn syniad gret. Torri tir newydd ym myd adloniant Cwm Deri. Ond dyna fo. Be arall bych chi ddisgwyl gan Mike Pierce Edgar Syfyd? Io, mor cyn ar y syniad pam na neidio dy hun. Ia, quite right fyd, ia. Mae gen y teachers, mae ddigon amser i lysu dwylo ni chwad. Ac eidir hen ddyn i dy helpu di go modern o gwmpas i bethau, dydy. Dwi'n cymryd mae cyfeiriad Alun, dych chi rwan. Pwy arall yn o? Wel, dim ond i'ch gael gwybod mae ffrindiau dyn ni. Ffrindiau yn unig. Ia, Gynna ni mond i gair i am hynny na gwys Megan, he? O, ia, na fwch eich peint, newch chi. Iawn. Ond yn hen stori, yndi? Hen stori. Ti'n rhai rawr ar y ddoi ni. Ond ddoi ni yna fe ta? O, mae e mwyty o hyd yna, Odi. Mae perffaith awl y fe fod e. Yr ochr pwy wyt ti de, han? Sy'n fi ar ochr ni, Ebryd. Dys bod fi ddim yn licio gweld met i fi'n cael ei drin fel baw yn ddech lle. Wel, baw mae'n eiddi cael ei drin, a fel ni geiff e dy fi tra bydd yma, ti'n deall? Le mae e? Le mae Ari? 2 o'r gloch wedodd e, ynddo fe? Chi'n eitha reit, Jacob Ellis. A bethau gwell da fi neu na wastron amser fan hyn. A mynedd nawr, dim ond wedi mynd i ôl y metran mae e. O, di ddyn y sketch yn dyn? Drama yw un ac y sketch. O, chi sy'n gweud na, nid fi. Gwyllwch, Miss Davies bach, da chi'n siarad efo rawdur, cofiwch? Awdur. Allan ni wedi sgrifennu gwell sgript yn yng nghwsg. Grindwch ma Bela, sy'ch chi'n mynd i gael... mae fe nawr. O, ma fo. Ia, wel, arlwch y sewch chi yna, tam eto. Diolch. A ni ydi. I pawb yn barod rwan da? Barod, i ni wedi bod yn aros amdano di am warter awr. O, mae'n ddrwg, so fi yna i yma'r bai yn y gert y pan. Y bechar gymryd hiro dim metron bach. Da ni'n falch iawn o'ch cael chi. Wyddwn ni'n bod chi'n cymryd rhan o chi. Chi'n eitha reit, Mr Thomas, mae fi yn. Wedi dod, mae dwi'n pnawn, mae fel ffafr i'r cynhyrchydd. Ia, mae metron am ddarllen yr han y gymdogas, lo. I ddarllen e? Ia. Ond pwy sy'n war yr rhan detas? O, wel, Harry sy'n brifol am y casto, ynddo fe? Ia, mwn. Ei, pwy yw i ti? Mae chi wedi rhoi yn ymharti o di chi? Wel, mae wedi bod yn anodd, cofiwch. Yn anodd iawn y fe degwydd. Dwi wedi colli nosweithio o gysgu o i degwydd. Wel, gwed ar wyn popeth o. Wel, neddwl iddwn ni, yn i di ar ôl siarad efo'r awdur, felly te. Y bysa'r part yn siwtio Maggie i'r dim. Maggie Post? Ia. Pam lai? Wel, dwi ddim hyd yn oed yn perthyn i'r lle yma. Na, chi'n eitha reit, Bela. A drama Bryn y Welon i fod yn dweud? Ie, iddi si mae fel hyn basau do. Wel, fi'n syni eto chi'ch doi yn erbyn i Mrs Mathias gymryd y rhan. Fi'n credu bod fe'n ddewis da. Ond i'r cwbl, dyw e ddim fel Mr Parry di dewis rhywun dierth, ydw e? Oes. Mrs Mathias, fel un o hwnna ni bron yn tydi. A mae'n agos iawn at yn calonna ni hefyd. Cofiwch chi, mi fysa well gyn un at hynny wedi medru cael rhywun o'r cartra. Ie, rwch yn randwch ti, o'n i di ystyried, un o'n i wedi ystyried, rwch a Mrs Vaughan oedd honno te. Ond ydi mo gwmpas i bethau i'w. Na pam gaston ni Margaret. Ia, dwi wedi chastio na fo. Wel, ddylech chi wedi dweithio ni'n hynt. Fi'n teimlo fel gymryd rhan nawr. Wel, ar nefau di. A fi'n wedi rhoi y part gorau i chi. Y wraig, loch. O. Ie. O, fi yw'r wraig efe. Ie. Pwy arall, te? A ni'n meddwl chi tiel yn gwneud y gwnidog, Wel, diolch yn fawr i chi, Mr Parry, fyswn i wrth fy modd. Ie, yna ni ta. A ni pawb yn gytun, wan, ta? Mi credu ai mlaen i ddysgu ran y gŵr. Lot o linelled o hwnna, os wy'n cofio'n iawn. Ia, wel, ni'n dwad at hwnna rwan, Jacob, ia. Ia, ar ei weddwl iddwn ni, bys ni'n cael rhywun sy'n fwy cyfarwydd na'r sgript, felly te i wneud y part yna. Rhywun fel Tush, ma. Tush? Ia. Ie, wel, wy'n gwybod ar yna barod, wel. Wel, pwy ran wy'n mynd i wared, Tywad tith o Tush? Wel, sgrifennes i ran yn arbennig i ti. Ran y postman ar y diwedd.
Posmon? O, dim ond 2 linell sawn nhw. Ie, 2 lein bach dda iawn, cofio. Felly, os dyna'ch barn chi o'n halent actio i, chi'n gwybod beth ydwch chi'n neud ar rybysyn? Weden ni bod â chi broblem fa? Problem mawr iawn sa chi ddeitha i, dwi'n amdano fo. Dwi'n rhaid ni dio gwneud hebddo fo rwan bydd. O, ti goed na'r 10 o siŵr daw. Go gyn i, o gora da. O, Jack Daniels, o eisiau gair â chi? O, bych am extra dim gair byr fydd e, sy'n amser fi fratu arno chi a'ch siort. Nawr, dim ond ma'n gweud wrtho chi am gadw draw o'r siop go. Sy'n ma'n Sabrina na fi am eich gweld chi. Nawr, chi'n deall na nawr. O, ie, chi'n gweud i chi. O, tu, o ia'n gweud. A wedai'r beth arall wrtho chi hefyd. Mae cwmderi fan hyn yn ein bentre bach parcus. Sa'n ni ddim lle eich siort chi me. Chi di cwpla na? Cwpla? Dim ond y dechrau hwnna. Glywach chi nawr, Jack Daniels? Dechrau hwnna, cofiwch. O, no. Oli, gwenda, ti'n siŵr bod ti'n dwad mae hynno? Tw, fe ffones iddi prynawn mae atgoffau. O, wedi cael ei dal ar ôl yn y siop, mae, dych chi ni. O, ddau wes ein aros na wedyn ni. Wel, ni ddechrau heb ddech chi beth yma. Na ni, dyma lle byddwn ni. Mi awn ni o lein gynta'r gwneudog i net lle mae'r gymdogas yn dod i mewn. Barod wan? Ia. A bod chi'n barod hiel? Iawn, wan. Ia, rwan. Beth chi'n neud un? Wel, cnocio te. Fydd y gwneudog bys mynd i fewn heb cnocio na fydd. Oedd cnoco ar y drws i chi fod, nid ar y fordd. Ond darllen y ddrama i ni nawr, na gei hacto yw. Wel, wedodd neb ddweud, do fe? Reit. Cnociwch eto tiel. Pyn bach sgamna'r tro ma. Does dim un o'na ni isio mynd o ma fo cyrni ben agos. Gon. A iawn. Reit. Gyfeillion. O, y parchedig Ezra Jones. Chi sy'n na. Rwy fi a fy ngwraig Margarita mor falch o'ch gweld chi. Ond i ni, Margarita. Margarita. Chlywes im siwr enw twp ar fenyw ariod. O, fe glywes i et y bu ni. Oedd bopa Margarita dy fi yn byw yn America. Ond nid enw Cymraeg yw e? Wrth gwrs i fod e. Cymraeg sodd i yw. Wel, Cymraeg sod iawn edwn ni. A beth am yr Ezra na wedi ni? Halo, gwando. Gawn ni sticio i'r sgrip na sgolwch chi dda. Yma i ddarllan drama da ni. A ni di restru enwa o'r geriadur mawr. Clywes im siwr enw hirt ar bobl ariod. Wel, anghofiwch amdano rwan. Echrau'n chi di nes ar rwan. Barod, dawch, rwan. O, odyn. Ia. A fy ma bargoll yn y dyffryn. Dyfroedd yw hwnna, nag e dyffryn. O, dyffryn sy'n fan hyn, dy fi, ta beth. Pwy glywodd am long mewn dyffryn? Dyfroedd yw e o. So chi'n gallu darllen? Fan arllen ni'n all reit. Ych sgrifen chi sy'n ar fai, a fel trad brain bachan. O, mae gen Miss Davies bwynt y fanna, Mr Tushingham. Dach fel, tydi hwn ddim yn gopi eclir iawn ac di. Ydyw, diolchwch mae gynnon ni gopi o gwbl. Blaw bod ni'n camedig yr peiriant y ffotostatig ac i metran. Sa dim ond un copi fysa'r rhengdon i gyd. Sa'n drad moch ma wedyn, siŵr. Pam na fysa ni gael ei deipio fo? Dim pwy nhw. Be am yr hogan bach na fydda'n gweithio mae estalwm Nancy? Diw, ie, syniad ei da. Meddylis i amdani hi. Siŵr bod yr hyn Nans yn gwneud i fysa. O, fysa? O'r wan ta wath am mynnu rwan lle ddyn ni do. Diw, dwi wedi sgwennu drama gynta un. Rwan, so chi'n ei bach rwan. Y llunad hyn di nesaf, dwi'n meddwl. O, ei feddwl bod fi'n oer. Ond o'n i ffili 10 ac y chi yn y siop. Cwsmer yn clepran a chlepran. Oedd e'n lwcus i gael cyfle i ddweud gair yn dod e? Reit, pawb nôl i'r dechrau. O'r dudalen gyntaf, e? Ia, tas. Cystal lle allan byd i gychwyn, mae'n rwyd ydi. Sio ddeth y ddoi mas o'n i droen. Wel, mi roedd gen i Edgar ysgwedodd e gig yn y gogledd yn bythefnos, rhaid? A Mike Pierce hefyd gysytyn. Dwi'n dall heb i gyd. Otsbo. Ond Jenny fyd, achos o'n i'n edrych ymlaen at y peth, ti'n gwybod? Oedd o'n gyfle i weld 2 fath o gyflwyniad yn yr un noson, doedd yr confensiynol yn y neuad a'r angkonfensiynol yn y deri wedyn. A chael cyfle i dorri syched ar ei bryd. Ie. Gwranda, sgyn ti ddim awydd cario ymlaen o'r syniad, oes e? Pwy fi? Ie. Sma fi'n gallu acto? O, sy'n rhaid ti fedru actio, nag oes e? Sma fi'n meddwl na, mae rhai o'r pentre hyn yn edrych yn gas arno'n barod, ond mae fi'n mynd i'r deri. Fes ni ddim dychmygu be wedyn os ni'n trefnu noson gyhoeddus. Wel, sy'n nhw'n cona'n llawer iawn mwy so ti ddim yn cyfrannu rwyl o gwbl yn bydden nhw. Wel, wes yn sbon. Na ti ta. Wel, mae fe'n ddyled oedd arno i gyfrannu mewn rhyw ffordd fi'n gyfadde, ond sma fi'n siŵr am pub theatr, oed. Ers o'n i'n gallu rhoi rhyw naws diwylliannol,
cymdeithasol ar y noswyl. Ei, aros fi na, ti'n cofio'r raglen deledu na, Poems and Pints? Fes rhywbeth fel na'n boblogaidd, ti'n meddwl? Wrth gwrs. Peint a ffill. Na diach yn ie. A chael amrywiaeth yn y cynnwys, ti'n meddwl, da trwm a'r ysgafn gyda'i gilydd. Na ti di taro'r hwylen ar ei ffen. Reit te. Os na i gardeinydd fori. Okay. Nid i gael gair efo Megan? Iawn, greit dw. Gret. Good. A mae'n rhaid i mi fynd rwan. O, oce. Gwaith marcio dy fi. O, diolch yn fawr. Gyda llaw, wyt ti'n dal i gofio am y noson ni'n y Golden Plyfr, yndwy ti? O, dwi'n wrth gwrs. O, pa i ti a trefnu dim byd arall ar gyfer y noson honno, reit? Ba'r y becso, na i ddim. Fi'n edrych ymlaen erbyn na. Dwi fyd. Alwa, no, triwch hwnna un waith eto. A triwch roed pyn bach mwy o deimlad a symud yn y beth ydych chi fel delwa. Nath mi drio cynnyrchu llong cae o ganod brain ddim. Reit, o chi'na chi rwan, Mary Hannah, o mae'r hen storom. O, mae'r hen storom yn dyla iwthi mor grif ac eriod. Odi Mary Hannah chi'n iawn. Ni weles ac ni chlywes dorom fel hon ers blynydde. Yn wir, ers pan yr oeddwn ni yn grwt bach. A fe'n gwmws fel tar bod mawr I hunan yn galw arnom. O'n ymhalu. Mae'n dyfnaid. Fy mab. Mrs Jones fach, pidwch I a betso am dyfnaint, fe fydd ein. Y synnwd yna chi Bella? Be chi'n meddwl? Wel, I chi'n sniffan fel te chi'n nawn o pneumonia. Wel, mae'n gweud fan hyn bod fi fod I lefen, reit? Llefen o ti, ond ti'n fe'n gweud dim byd am sniffan. Oes ma chi sniffan man I chi'n llefen, de? Ga i'ch atgoffa chi'ch dwy, pwy di'r cynnyrchu? Wel, gwedwch fi, te. Wel, siwr mae'n disgwyl I fi wedyn llinellau ar ôl sniffan yn mynd ymlaen. Ia, wel, ella bys afo'n syniad o fyd Bella, tasa chi sniffian dipyn bach llai, yw chi? Ond fe wytoch chi bod eisiau mwy o deimlad yn do fe? O, Mr Parry, ni basa'r wraig yn dagreol mewn sefyllfa fel hyn, basa? Halo chi ta fi di'r cynnyrchu? Diolch. Fan ha. Eto, sy'n arna Mary Hannah. Barod. O! O, mae'r ein storom. O, dewch ymlaen, Mr Parry. Mae'r gloch cynno wedi canu ys 10 munud. O, diw canolgad, fyddwn ni'n dorwch rhyw 2 funud I ni gael gorffan ar han yma. Ddod I wedyn. Nawr, os gwelwch yn dda. Naw i'n mynd te. Mr Thomas, chi'n dod? Ydw, Mr Fish. Cofiwch bod chi'n cymryd rhyw pethau yr annwd na nawr Bella. Ha! Wy'n mynd I olengo, David. Fe gerddai lawr i'r bus stop da chi'n aml, Margaret. Diolch, David. Rwy'n da, Harry. Wy'n teimlo bod rhywbeth bach ar goll yn y ddrama yma. Dewan o da peth, rhaid ti ddeud, ych anti, oedd ni'na meddwl rhywun peth ni o'n yna. Nac e bod eisiau newid dim byd, ond ychwanegu tym bach, ti'n meddwl? Ia, siwr, ia. Bydde ti'n barod I gael pipad ni? Wel, gwn i'n mychan, dy ddrama di ydi, efo didys di te. Wel, wy'n fylon I ti newid I gan mai ti yw'r cynnyrchydd, ond y fe? Wel, ia, dwi'n ma maddo dim byd, gan I weld be fydda i'n neud te. Diolch yn fawr I ti, Harry. Ac Linda, bydd rhaid I ni berswado Jacob I ddod nôl, neu fydd neb da ni waru'r postman ar y diwedd. Wel, ia, mae di llyncu mil ysdi. Gobeithio nad ydy'r bedol I'm di bachu gormod iddo fo beidio dod ni ôl, Ann, so ti di newid y feddwl ynglyn â dod i'r Brangwyn, dy fi ti? Brangwyn? Mi'n meddwl bod Alun dod y ti. Wel, dwi oedd yn gallu dod nawr, wedodd e wrthai bore yma. Diolch I ti am cynnig, ond na, sa'n credu newid I yn feddwl. Dwi'n mynd rhy hoff o gyngherddau fel yna, dwi. Na. Pam mae fe yn ffili mynd? O, mae rhyw gyfarfod gyda feri noswaith, medda fe. O, wel. Sa'n credu rai ar ben yn unan. Ti'n disgled? O, ie. Please. Reit, dyma ni. Diolch I chi, Mr Tushingham. Diolch I mi, Megan, Sut hwyl ser mein abs. Hwy, Jacob Ellis.
Cradur mae golwg fel sy'n dod i llyncu'r mil ti bod arno trwy gyda'r nos. Eisiau di'r mil i'm yn cicio'r i galad. Ti lan tas, Wil. Ti siŵr na chymryd i'n hanner bach arall, Jaco? Odw. Brandy? Na. Ololi? Anna wan ynglyn â'r ddrama. So i'n cymryd rhan yn ni, reit? Aros am fyny bach ydi aclo beth sy'n gen i ddweud, achan. Sdim byd i arall i weid, oes e? Ie, dwi'n gwybod ma dim ond 2 linell sy'n gen ti yn y ddrama. Ti, ond ma nhw'r 2 linell bwysicas i ni, chan. Diw, ma nhw'n clymyd am y gilydd, chodi i chabwynt ac yn cloi'r ddrama. Na pam wedi galw'r ddrama y Telegram, to? Wel, achos na beth sy'n ei law pan mae'n mynd ymlaen ar y diwedd, yna fe? Ie, le, gwranda di ar yr awdur, wan te. Meddyliad i rwan amdana ti dy hun, wan. Yr ymddangosiad dramatig yma ar y llwyfan, a Telegram yn dy law. Iw, iddo gwneud llid fachan. Arbinad, wel. Wel, os o'n i'n dweud te, bydd yna lot fawr o'n nhw methu dalu di. So allan rhywun mynegu yna ni'n adwylun edrych ar nhw. Wy'n badol yn ei gael. Rhan y gŵr o'n i, moyn dyna'r parddol o'n i fod i gael. Diwan, oli gwranda, nid y prif gymeriadau sy'n gadael argraff ar y gynulleid fachan, ond yr is gymeriadau fel y postman, ydw fel, yr heini mae pawb yn sylwi yn o. Pam na allwn ni fod wedi cael rhan mag i poste? Ja, rhan menyw yw hwnna, e? Mewn, fi allai ti fod wedi newid y gymdoges i fod yn gymydog, allai ti? O'n i'n gwneud hynny, chas ar y magu post wedyn, chwarae rhan y postman, fysa. A dwi'n mynd gweld dyna sy'n efo Telegram yn ei llaw yn gadael argraff ar gynulleid fa. Dy ran di a neb arall. Jacob Willis fydd nhw'n gofio i ti a diwedd y noson i ti, dedas? Wrth gwrs. A mae ti beth arall. Mae yna filodd o Hollywood stars wedi dechrau ar llai na sydd â ti. O, siwr iawn. Bydd Lechan, Charlie Chaplin, yw nhw am flynyddoedd heb ddeud dim byd. Ie, mae Harry yn rhaid. No, of course. Oh, hello, Jack. Whisky, please. Iawn. Ti'n mwyn beth e? Na, fi'n mynd. Wel, yma'n ffari. Mas, Jack Daniels. Na, sa'ch chi rwan Lil, please. Mas, nawr! Na, gydwch trwad rhan sgwr. Ai, gyda nawr, gwboi. So'i symud o fan hyn fi'n aros, orid? Ti'n yn glywed i mas. Gyda. Wdi di trial twli fi mas o'n gyrtred ydy'r ddyrnau. Ti'n mwyn twli fi mas o pentre fan hyn, orid? Dim moyn bet. O, dim i moyn bet. Right, fe roi ai di mas. Dyna. Neu yn rhy hen. Ti'n mynd hen. Ti'n mynd dim byd. Dewch ma. Mae e mas. Dim oll. Nid yn gyhoeddus yma. Mwy o hwyl gyda Charles Williams nos fory am 7:15. Mae'n gorfod cael hyd i wraig yn y ffilm comedi Lyd ar Redeg.